DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugunguya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Kami ang matod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, konsideradong person of interest sa panggagadan sa sarong doktora kan Bicol Medical Center sa Naga City, nasa kustudya na kan National Bureau of Investigation. PNP Legazpi padagos pang pighahanap ang lalaking imbuelto sa nag-viral na video sa social media na nagpahiling asin nagkawat kan pribadong parte kan sa iyang lawa sa pampasaherong jeep. DPWH dapat magpaliwanag sa daig pamatapos-tapos na patrabaho kan Conference for Education, Sports Building and Primary Health Center sa Barangay Mauraro sa Ginubatan, pati na sa Ilaur Sur, Uwas, Albay. Sobra 11,000 na job vacancies ang bukas sa mga naghahanap ng trabaho sa job fair kan Peso Legazpi sa aga Pebrero 21 sa Ibalong Centrum for Recreation. Sa lado nasyonal, crime rate kan Pilipinas nagbaba sa pagpuon kan presenteng taon. Call center agents sa BPO, pigre-recruit kan mga illegal na pogo sa abroad. Senado handang magsunod sa magiging desisyon kan Korte Suprema may kinaraman sa impeachment trial kay Vice Presidente Sara Duterte. Pilipinas masumitir nin protesta kontra sa pagsunod kan Chinese helicopter sa Philippine surveillance plane sa Bajo de Masinloc. Sa ibang nasyon, Ukrainian President Zelensky kinanselar ang biyahe sa Saudi Arabia matapos na naiisinabay sa pag-ururon kan Estados Unidos asin Russia. Baretang Sports, NBA All-Star Game ginana kan Team Shaq, Stephen Curry tinanghal na MVP. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nasa kustudya na ka National Bureau of Investigation o NBI Naga ang pagkukonsiderar na person of interest sa ginadan na doktora na si Dr. Regine Monet Romualdez matapos magsuko sa NBI sa pantalan kan matnog sorsugon kasuudma. Sinabi ni NBI Executive Officer Senior Agent Joey Ahero na alas 5:40 kasuwapon kan magabot sinda sa senang opisina kasabay na ang sospechado. Nagkagadman ng panahon ng NBI para i-detalye ang sendang operasyon sa Sorsogon kung saan nadakop si Martinez. Matatandaan ako ang gadan si Romualdez na may tama nin bala sa sayang payo sa passenger seat kansarong vehikulo na kaparada sa Monterey Village, Barangay Concepcion, Pequeña, Naga City, haranin sa sayang apartment asin Bicol Medical Center kung saan duman siya nagtatrabaho. Enot nang ipagmando ni Naga City Mayor Nelson Ligacion ang makaskas na investigasyon kan mga otoridad kasabay ang binilog na Special Investigation Task Group para sa magakanigong aksyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex.
Kaipuhan na maipaliwanag kan Department of Public Works and Highways Bicol kung para sain ano asin si Isay na mabenepisyo asin natata sagkod ngunyan. Dai pa natatapos ang patrabaho kan Conference for Education Sports Building and Primary Health Center sa Barangay Mauraro kan ginubatan asin Ilaor Sur, Uwas Albay. Ini ang pahayag sa DCGB News ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo. Makalihis na madiskubre niya ang proyekto sa nasabing mga lugar na may kabilugan na fondo na sobra sa 300 milyon pesos na dapat kuta. Natapos na kan Disyembre 2024 dahil sa fondo kaini ang enot ng inaprubaran sa naipasar na General Appropriations Act of 2023. Scope kung magkakaring kasimbagan, mabawal ako kang scope ko. Hawa mo 150 million, sobra-sobra niyan. Mula sa General Appropriations Bill sa lower house. Wala man yan na pundo na may ses. Ngunyan, igwa naman ng gulong 150 million akong nahiling. Sa kuya, kay Juan, matawala ko ng report, matawala kong kaliwanagan. Sinabi ni Cabredo na personal naman niyang naipaabot ang sa iyang mga kahapotan kay DPWH Bicol Regional Director Virgilio Eduarte sa pagsasabing ang proyekto ang saro sa mga rason kung nagkakaigwanin pagbaha sa munisipyo kan Uwas Albay alagad sagod sa presente wara ininin paliwanag asin kasimbagan. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pig-inganyar kan Albay Veterinary Office ang mga gobyerno lokal sa Albay napakusugon ang pagdakop sa mga balaw-bagaw na ayam para maibitaran ang kaso ng rabies sa probinsya. Ini ang pahayag ng Provincial Veterinarian Dr. Pancho Melia kung saan dapat na-implementar nin matanos ang Responsible Pet Ownership Ordinance, magkondukta ng Stray Dogs Population Control para dain naman magdakol ang mga ayam asin malikayan ang kaso ng rabies. Ipiniluwanag kini ng pagdakop ng ayam ang saro sa mga legal na paagi para mabawasan ang mga balaw-bagaw na ayam sa kapalibutan. Ang mga madadakop na ayam dadaraon sa Barangay Impounding Facility bago ibalyo sa Albay Animal Dog Pound. Pinaghahanap na kan Philippine National Police ang personang imbuelto sa nag-viral na video sa social media kung saan ipigpahiling kainian sa iyang private part sa pampasadang jeep sa Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay Legazpi PNP Police Executive Master Sergeant Carlos Spanya, nagkakaigwanan ni lakdang ang hepatura para mahanap ang suspetsyado. Bilang parte kan sa indang espuersos, nakikipag-ordinar na ang Legazpi PNP sa kataraning ng munisipyo para sa mas madaling identification process. Hinagad man kaini sa publiko, partikular sa mga biktima, na magpasiring sa Legazpi City Headquarters para sa formal na complaint. Mas madaling investigasyon asin mapanimbag ang nasabing suspetsyado. Isinalang na sa primerong pagbasa kan Sanggunian Bayan kan Bakakay, Albay, ang propestong ordinansa na ma-institutionalize sa pagtaon ng insentibo sa mga atletang hali sa munisipyo na makakakuanin onra sa iba-ibang klase ng kawat. Sigun sa konseho, tanganing dain na kaipuan na permin nagpasar ng resolution kada bes na may nangganang atleta hali sa Bakakay, kaipuan ng ma-institutionalize para otomatiko ng matatawanin recognition asin insentibo ang mga atleta. Ang kantidad kan premyo na itatao, pigdalauman na madadeterminaran sa mga masunod na sesyon kan konseho. Ang ideya nagbutwa, matabos na dakol ng mga hali sa Bakakay, ang nakatala na representar kan Albay para sa Palarong Bicol 2025 digdi sa Legazpi City.
Nag-deploy nindugang na 14 doctors to the barrio ang Department of Health Bicol Center for Health Development sa manlain-lain na lokal na gobyerno sa Bicol Region. Sa press release kan DOH Bicol, tinaawan doon ni DOH Bicol CHD Assistant Regional Director Dr. Rosa Maria Rempilio ang importansya kan pagkakaigwa kan nasabing dugang na doktor para maitaoan pag-ataman sa salud para sa komunidad lalo na sa mga geographically isolated and disadvantaged areas. Ang mga doktor na ipig-deploy sa mga munisipyo kan Ginubatan asin Malinaw, sa probinsya kan Albay, Vinsons, Iriga City, Lagunoy, Libmanan, San Jose, asin Tigaon, Camarines, asin Verac Catanduanes, Baleno, Balud, Palanas, Kawayan, asin Mandaon, Patinaan, Masbate. Ang nasabing programa kan ahensya ang nakrear kan taong 1993 na may katuyuhan na masimbagan ang kakulanganin mga doktor sa mga rural communities sa nasyon. Nagtaon ng asigurasyon si Albay Provincial Assistant Engineer Efren Rosana kay Kapitan William C. pati na sa mga residentes kan Barangay Iraya Sur, Owas Albay na oobligaron ang kontratista kan 357 metros na patinampo sa barangay na irahayon ini sa lalong madaling panahon. Ini ang pahayag ni Rosana matapos na mag-agrangay si punong barangay C sa Bako Maray na patrabaho kan tinampo dahil sa nakakalkal ang semento, nagruluwas ang mga graba, asing grabe ang alpog kada vez na mainit ang panahon. Sinabi ni C na kaipuan na maibalik ini sa dating sitwasyon dahil nakakaulang ini sa mga paratyenda na nakapwesto harani digdi. Mantang plano man niyang ipaabot ini kay Acting Governor Glenda Bungao para man sa makaskas na aksyon. Sobra sa 11,600 na job vacancies ang naghahalat sa job fair kan Public Employment Services Office o PESO kan Legazpi City sa Biyernes, Pebrero 21, magpoon alas 9 nin aga sagkod alas 4 nin hapon sa Ibalong Centrum for Recreation. Sigon kay Diosdado Rañeses, ang PESO manager kan Legazpi City, 86 na lokal as in overseas employers pati na ang mga ahensya de gobyerno ang may darang oportunidad sa nasabing aktibidad. Suportado man kan Department of Migrant Workers ang 10 overseas employment agencies na mapartisipar sa job fair. Sinabi rin ni Rañeses na bukas ang aktibidad bako sana para sa mga Legaspenyo, kundi pati na sa mga job seekers hali sa mga kataraning na lugar kan syudad. Katuyuhan kan job fair na magtaonin mas dakol na oportunidad para sa mga naghahanap din trabaho sa Legazpi City asin mga kataraning na lugar. Sarong miyembro ka 903rd Brigade kan Philippine Army ang nagbadil sa sayang sadiri sa ampang kan Sorsogon Provincial Hospital. Ang biktima na midbida na si Homer Sombrero, 48 anyos, residente kan Dolores, Nabua, Camarines Sur. Sa pangenot ng investigasyon kan mga otoridad, alas 2 kasuwapon kan madangog ang sarong makusog na putok nin badil sa luwas kan hospital kung sahin nahiling si Sombrero na buminagsak matapos magpaputok nin sa diri niyang badil gamit ang 9mm pistol. Sa ngunyan, nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa nasabing insidente. Nasabat kan mga otoridad ang 2.3 milyon pesos na kantidad kan pigtutubudang shabu matapos ang ginibong buy-bust operation kasuhapon sa Barangay Triangulo, Naga City, Camarines Sur. Ang suspect sarong 19 anyos na criminology student na residente kan La Purisima Ocampo, Camarines Sur, asin sarong 33 anyos na lalaking residente kan Bulan, Sorsogon. Sa impormasyon kan mga otoridad, nakapato sa plastic sachet ang mga pinagtutubudang shabu na may timbang nasa 500 gramo na katumbas kan nasabing kantidad. Apwera kaini na konfiskar man ang cellphones asin iba pang bank transaction receipts. Sa ngunya, nasa kustodya na kan otoridad ang mga ebidensya asin mga suspetsyado para sa magkakanigong disposisyon. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta.
An iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Segundo distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, Glenn Casulla. Makatawo, maka-Diyos, yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Congressman Jill Bongalon, mahigos na Congressman Jill Bongalon. Sa pagtabang dakol ng napatunayan, idolokan mga kabataan. Kaya nga ni sa iyang hininguwa, educational scholarship program. Katabang ka, asin ka surok ta, si Congressman
Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Handa na ang Senado na magsunod sa magiging desisyon kan Korte Suprema may kinaraman sa mga isinumiter na petisyon sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Ang Korte Suprema nakatala na magdesisyon kung susuguon ang Senado na magtiripon bilang impeachment court para ipagpadagos o dai ang pagdangog sa impeachment case ni Duterte. Sigun kay Senate President Chis Escudero na kung siya ang naapoton, dapat na magsunod ang Senado sa magiging desisyon kan Korte Suprema bilang general rule. Alagad, in kaso may miyembro kan Senado na makontestar sa desisyon kan Korte Suprema, sa kaini pagbuburtuan kung saan pwedeng paboran o bawion o barion ang desisyon kan pinakalangkaw na Korte. Itinong halimbawa ni Escudero ang nangyari kay ito kung saan nag-issue nin temporary restraining order ang Korte Suprema asin ipinag-orden na dahin ipagpadagos ang impeachment kontra kay dating Chief Justice Hilario Davide. Pero ini dahi pigsunod kan Kamara sa huri pigbutuan din kan mga kongresista alaga day man nakakuha din sufisyenteng 1/3 votes kung kaya day man alawos ang pagpapatalsik sa dating Chief Justice. Ibinulgar kan Bureau of Immigration o BI na mga call center agent na nagtatrabaho sa Business Process Outsourcing o BPO companies ang pigre-recruit kan mga sindikato sa illegal na POGO operations para magtrabaho sa abroad. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Immigration Spokesperson Dana Sandoval na may impormasyon sindang may nangyayaring recruitment sa laog kan mga BPO para biktimahon ang mga call center agent na magtrabaho sa abroad. May kasabwat ang scam hubs sa laog kan mga BPO asin pigiingganyar ang mga ini para magluwas ni nasyon katrokis ang tangro na dakulang sweldo. Dakul man na nagre-recruit sa social media na ang target iyo ang mga call center agents asin mga dating nagtrabaho sa pogo sa nasyon na Pilipino. Sinabi ni Sandoval na kadaklan sa mga na-recruit kan sindikato, iyo ang mga nakagraduar sa magayon na eskwelahan, may magayon na trabaho asin nakabiyahe na sa ibang nasyon. Kaya dakul ang naiingganyar dahil dakul sa mga Pilipino ang adventurous para pa sa makakapagtrabaho sa ibang nasyon na di aram na nahulog na sa bitag kan scam hubs. Nagbaba nin 26.7% ang crime rate sa bilog na nasyon poon kan Enero sa kod Pebrero 14 ngunya na taon kumpara sa kaparehong peryodo kan nakaaging taon. Sinabi kan Philippine National Police na ang mga kaso nin focus crime kerebana na ang theft, robbery, rape, murder, homicide, physical injury asin karnaping iyan nagbaba hali isa 4,817 sagod sa 3,528. Sigun sa PNP, ang year-on-year data nagpapailing ng 7.3% pagbaba sa focus crime na may 41,717 insidente na naresto kan 2023 kumpara sa 38,667 kanakaaging taon. Nagbaba man in 21.7% ang crime
crime rate sa Metro Manila poon Enero 1 sa Pebrero 15 ngonya na taon kumpara sa kaparehong peryodo ka nakaaging 2024. Masumitir nin diplomatic protest ang gobyerno kan Pilipinas kontra sa peligrosong pagrani kan Chinese military helicopter sa Philippine surveillance plane sa Bajo de Masinloc sa Zambales kan Pebrero 18. Ini sigon sa pahayag kan Philippine Coast Guard o PCG sa sarong entrevista. Sigon kay PCG Commodore J. Tariela, napadagos na masumitir nin diplomatic protest ang Pilipinas para ipahayag ang pagkontra kaini sa aksyon kan China. Enot nang nai-report na rinanihan kan Philippine o kang People's Liberation Army Navy helicopter kan China nin maabot sa 3 metros ang eroplano kan BFAR na may lunad na tauhan kan PCG. Kasi nagkapirang miyembro kan media na nagkukondukta nin maritime domain awareness. Bareta hali sa ibang nasyon. Nagdesisyon si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na kansilaron ang sa iyang pagbiyahe sa Saudi Arabia matapos na riman siya isinabay sa pag-ururon kan Estados Unidos at Russia. Sinabi ni Zelensky na nakatalan ko tanayining magbisita sa Saudi Arabia ngunya na simana alagad na surpresa siya asin maging ang mga namamanuaan niya dahil sa daisinda isinabay sa pag-ururon kan Estados Unidos at Russia na ginibo sa Saudi Arabia. Tinawan nindoon kay ni na gusto nindang dagos nang matapos ang kararabokan ninda kan Russia. Pigdalauman ni Zelensky ang pagbisita kan nagkaparang opisyales kan Estados Unidos sa sendang nasyon para sa ceasefire. Baretang Sports, gana ang Team Shock kontra sa Team Chuck sa score na 41-25 sa 2025 NBA All-Star Game na ginibo sa Chase Center sa San Francisco, California kanakaaging aldaw. Nagkamada si Boston Celtics forward Jason Tatum nin 15 points mantang nagdagdag man si Golden State Warriors star Stephen Curry nin 12 puntos para sa Team Shock na pinanginotan ni dating NBA star Shaquille O'Neal. Naging MVP star o MVP kan All-Star si Curry. Mientras na nangenon sa Team Chuck si Victor Wembanyama sa ini-score na 11 puntos sa pangingenot ni former NBA star Charles Barkley. Daiman nakapagkawat sa Team Shock si Los Angeles Lakers star LeBron James dahil sa problema sa iyang walang bitis asin buko-buko. Iniman ang primera bes niyang dai nakapagkawat sa All-Star Game. Ultimo sa detalles kan Baretang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Opo, para po sa ating forecast po niya na aldaw, ang shear line ay nagbabalik at nakaka-apekto ulit dito sa Southern Luzon at makakaranas ng mapanganurong kalangitan na may kalap-kalap na pag-uulan kasi mga pagkikilat at pagdaguldol dito sa Bicol region niya na aldaw. Kina-expect natin na itong shear line ay magdadala ng moderate to heavy na pag-uran base nga sa ating weather advisory issued kaninang alas 5. So, ang moderate to heavy na pag-ulan expected sa probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate. And sa bukas naman, inaasahan natin na ang maapektuhan naman itong shear line ay itong Albay, Sorsogon at Masbate, and by Saturday hindi na natin forecast na itong shear line ay makakaapekto sa anumang bahagi ng Bicol region. Bali po sa ating tigatayang agwat ng temperatura ngunyang aldaw maabot ng 25 to 29 degrees Celsius. So medyo mas malipot kumpara nung mga nakarang araw dala ng mga kakalap-kalap na pag-uulan na posibleng maranasan natin dala nitong shear line. Then sa ngayon po may
may nakataas na rainfall advisory sa ilang bahagi ng Albay. Kasama dito ang Rapu-Rapu, Magnito, Legazpi, Daraga, Kamalig, Ginobatan, Bakakay, Santo Domingo, Mandilipot, Tabaco, Malinao at Tiwi. Yung mga lugar po na yon ay nasa rainfall advisory po. So, expect natin na maulan po o moderate to heavy ang kasalukuyang naranasan na pag-uran sa mga lugar na iyon. Para po sa ating weather forecast, kung yan Aldaw, ini po si Alexis Rivivard, Pag-asa Legazpi ang nagbabarita. Yan mga tugang nga detalles kan mga baratang ngunyan na Webes. Sa pangalan kan mga pagariba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase. Ronald Baldo sa Laro Technical asin Pag-asa. Kami ang nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako ma po si Edwin Teral talagsasabing salamat kasi no pag-antabay. Happy birthday. Happy birthday kay sister. Sa muyang tugang engineer Elena Peralta Diaz kan Ginobatan Albay. And of course, ang samuyang tech lugi na naman kay Nesyo dyan na hapon. Maok ini alas 12, ang karaon alas 4. Lugi na naman, bata kasuwapon ni Yuman. Happy birthday kay Nems Flora. Ang samuyang saro sa mga tech digdi sa DCGB. Mabalas po kasi no bagantabay, masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainit. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May 1+ na kalidad.